Happy Sabbath. Un felis sabat. And blessed one also. I unu bendishoná tambe. We sang just now, Jesus is coming again. Nos a kaba di kanta ku Hesus ta bini atrobe. But. Pero. What if he doesn't come? Kiko ta pasa si e no bini? What if Jesus doesn't come? Kiko si Hesus no lo bini bèk? What guarantee we have that Jesus is going to come again? Ki garantia nos tin ku Hesus lo bolbe bèk? This is the question Esaki ta e pregunta. that we are going to be answering tonight. Ku nos lo kontestá awenochi. Last night. Ayera nochi. We all said that we want to be Christians. Nos tur a bisa ku nos ke ta un kristian. Each and every one of us here last night. Kada un di nos akinan ayera Raised nochi. our hands. Nos a hisa nos And we mannan said, i nos Lord, a bisa, Señor, I want to be mi a kier Christian. bira un kristian. But Pero. We learned last night. Nos a siña ayer anochi. That to be a Christian. Ku pa ta un kristian. You got to meet some conditions. Bo mester kumpli ku algun kondishonnan. And I'll let you do a little talking tonight. I ami lo bai laga bosnan hasi algun papiamentu awenochi. What are the conditions. Kual ta e kondishonnan. That you Ku and abo I i must ami meet. mester hasi. If we want to be Christians. Si nos ke ta un kristian. What are the conditions? Kua ta e kondishonnan aki? Brother. We got to be born again. Nos mester nase di nobo. Sorry? That's the Aha, first one. okay, we have to be born again. E promé ta How? ku nos mester nase di nobo i kon? Nicodemus at first didn't understand this being born again, you know. He asked, Do you mean I have to, I have to, as an old man, go in my mother's womb and born again? Nicodemus So no a tell us, komprondé e how you mean, pregunta kon what do you mester mean by nase di being nobo. born again? I el a poi un What did tras Jesus si e mean? mester bai bèk di nobo den e barika di su mama pa e nase di nobo. Awor e pregunta ta, Kiko Hesus a bisa? Nos mester sigui e ehèmpel di Hesus i boutisá pa medio di emershon bou di awa. I nos mester wòrdu boutisá pa medio di awa i e spiritu. Very good. Hopi Do bon. we have a gift for the brother here? Nos tin un regalito pa e ruman aki, Nana? Ushers? E ushersnan. You're going to get a gift. I I think ruman they lo find haña. something for you. I nos lo haña un regalito pa Okay, bo. so the brother um, is reminding us E ruman ta rekordá that the nos condition to be a Christian pa un kondishon pa por ta un is kristian that we need to be born again. ta ku nos mester nase di Born nobo. again Nase di nobo of water, for di awa, baptism by immersion, boutismo medio di emershon, and born again of the Spirit. I tambe nase di nobo di e Now, Spiritu. I need, Awor, I want someone else mi ke otro persona to tell us briefly pa bisa nos en korto what does it mean to you kiko ta nifiká pa bo to be born of the, of the Spirit. pa nase di e Spiritu. Let's get another volunteer. Nos ke un otro boluntario kontestá e pregunta. What Kiko does it mean e ta to be nifiká born of the Spirit? pa nase di e Spiritu? Don't be, don't be shy. No tin bèrgwensa. Not everybody at the same time, just one. Laga What nos does it mean to be born of the Spirit? kiko e ke men pa nase di e Spiritu. Okay, brother. The brother is saying that we're born from the Spirit, that we are not living anymore. It's something personal that you cannot explain. You will be, will be transformed into a complete different person. And others will also notice that you have been transformed. Okay, let's see if we can put this in a nutshell. Laga nos wak ku nos por um, hasi esaki mas kompakto. What the brother is saying Loke ruman ta bisa is that Not only do we need to be baptized by immersion in water, No simplemente bo mester wòrdu boutisá dor di imershon but di we must awa, accept Jesus pero Christ. mester akseptá Jesucristo. You see, when we accept Jesus Christ, Una bes ku nos akseptá truly Jesus Cristo, accept Jesus Christ, berdaderamente akseptá Jesucristo, and ask the Holy Spirit i pidi e Spiritu Santu to take possession of our lives, pa tuma kontrol kompleto to di nos bida, transform us pa transformá into nos a new person, den un persona nobo, so that the things that we used to asina do, ku e kosnan ku nos we don't tabata do hasi, that nos no ta anymore. hasi nan mas. The things that we E used to kosnan ku eat, nos tabata the kome, things that we used to e drink, kosnan ku nos tabata we don't bebe, eat and nos drink no that ta kome anymore. i bebe eseinan We mas. become a new Nos ta person. bira un As we persona emerge nobo. from the water, Manera nos we ta are born sali for di again au in awa, Jesus Christ. nos ta That nase di nobo pa medio di Jesucristo. is being born of the Esei ta Spirit. nifiká pa nase di e Spiritu. That is why Ta p'esei, baptism boutismo is something ta algu that an adult, ku un adulto, and when I say adult, it ora could mi be bisa un a young adulto, person e por ta un hende hóben, that has reached an age ku a yega na un where edat he or she kaminda e hòmber òf can hende muhé make a conscious decision por tuma un desishon konsiente to accept Jesus pa Christ akseptá Hesus Kristu den nan and be bida baptized. i wòrdu boutisá. That's why Ta p'esei we don't baptize babies. nos no ta boutisá baby. Babies cannot make that decision. Babynan no por hasi un All desishon. right, Bon, let's get into our topic for tonight. nos ta drenta e tópiko di awenochi. What if Jesus does not come? Kiko lo pasa si Hesus lo no bini bèk? A father and his 9-year-old daughter Un tata i su yu muhé di nuebe were at the aña beach nan ta na laman and they went into the sea. i nan a drenta e awanan. The father and the daughter got separated by a powerful wave, I e tata i e yu muhé a wòrdu separá dor di olanan poderoso, a very strong current un kuriente di awa hopi fuerte, that pulled his daughter further out to sea. ku a hala e yu muhé mas ayá den e profundidat di e laman. He realized, the father, E tata a realisá that he couldn't by himself ku den su propio bring his forsa daughter back to e no por safety. trese su yu muhé na mas serka di dje. So his only hope Su úniko speransa to save his daughter pa salba su yu was to muhé get help and to get help quickly. ta pa sali for di laman i buska yudansa mas rápido ku e So tabata he por. called out to the daughter. Pues el a yama i el a bisa su yu muher. He said to her, El a bis'ele, Float and swim quietly. Djis flot riba e laman i keda djis drif riba e laman i keda trankil. Don't become excited. No bira nervioso. I will come back to get you. Lo mi bolbe bèk pa bin buska bo. By the time the father got a boat, Pa na e momento ku e tata por a yega the bèk, little girl was taken far out to sea. e yu muhé a bai mas leu den profundidat di laman nan afonan. It took some time for the men in the boat to, to get to her. A tuma algun tempu pa e tata den e boto ku e hendenan ku a bin pa yuda reskatá su yu But muhé when yega they serka found dje. her, Pero una bes ku nan a yega she serka was dje, calmly floating and swimming around, kalmo e yu muhé tabata ta drif riba e laman. just as her father instructed her. Manera su tata a instruié pa e hasi. Later, the newspaper reporter Mas tantu e reportero di korant came and asked the little girl how she was able to remain so calm and A to stay afloat for so long. E reportero a puntra e yu muhé kon tabata posibel ku el a keda drif pa tantu oranan asina su so den profundidat di laman sin hasi nada. For so long, Pa all by asina largu, yourself. su so. Here's her answer. I aki ta e She kontesta. said, El a bisa, My daddy Mi told me tata a he would bisa come mi back. ku lo e bolbe bèk. I knew he would come I mi back. tabata sa ku lo e bolbe bèk. So I was not afraid. Ta p'esei mi no I tabata tin just miedu. did what he told me to Mi do. a hasi simplemente loke el a bisa mi pa hasi. Now, my question to you Awor mi pregunta na bo ta, what saved the little girl? Kiko a salba e yu muhé aki? Faith. E tabata fe. Faith in a father. Fe den su tata. Confidence in a father's Konfiansa promise. den e promesa di su tata. That's what saved her. Ta esei ta loke a salb'é. Now, like that little girl's father, Meskos ku e tata di e mucha muhé there aki, is another father tin un otro tata that I know ku ami that konosé keeps his promises. ku ta kumpli ku su He promesanan. said he would be born in a manger. El a bisa ku el a wòrdu nansé den un pesebre. And he was born in a manger. Anto el a nanse den un pesebre. He said he would die. El a bisa ku lo e muri. And you know what? I bo sa kiko? He died. El a muri. He said he would live again. El a bisa ku lo e biba i And resusitá thank di God nobo. Almighty, tonight I he's gracias alive. na Dios Todopoderoso ku awenochi e ta bibu. He said El a he will bisa come again. ku lo e bolbe bèk. And he will I come lo e again. bolbe bèk. John chapter 4, verses 1 to 3. E buki di Can look Juan it up in your kapítulo Bible. 4, vers 1 di 3. Do we have a reader? You can read it from your Bible. Nos tin un hende ku ke lesa for di Beibel pa nos awenochi? Juan, Many of you know these verses by in your head. Hopi di nos sa e vèrsnan aki for di memoria. But even though you know it in your head, I Pero want you to aunke read it from the Bible. ku bo sabi di memoria, nos lo ke lesa for John di Beibel. 14, 1 to 3. E tekst ta hañá den Juan kapítulo 4, vers 1 te 3. 14. Juan kapítulo 1 14, te 3. vers 1 te 3. Amen. Amen. Jesus Jesus is telling us ta bisando nos that he will come again. ku lo e bolbe bèk. Jesus keeps his promises. Jesus ta warda su God promesa. keeps his promises. Dios ta warda su promesa. Like the father of that little Manera girl. e tata a hasi ku e And muhé. that is the blessed assurance I esei that ta we e have promesa that ku nos tin he will come again. ku Jesus lo bolbe bèk. This promise E of his promesa coming aki ku e ta bolbe bèk is good news ta un bon notisia for all who have died and will die in Christ. pa tur ku a muri i esnan ku lo muri den Kristu. This promise E promesa aki gives us hope. ta duna nos un speransa, A hope for the un future. speransa pa ku e futuro. Abraham died with the Abraham a muri promise ku e of his coming. promesa ku Jesus lo bolbe bèk. Job, or you Job, would say Job, Job died a muri with the promise ku e of his promesa coming. ku Jesus lo bolbe bèk. Paul was murdered, but he Pablo a died wòrdu with the matá, promise pero el a of his muri ku e coming. promesa ku lo mira Señor un dia. But in spite of this promise, Pero apesar di su promesa and in spite of the Bible's teachings i apesar di e siñansanan di e Beibel of the second coming, di e segundo binida, there are still many people ainda tin hopi who hendenan are doubtful, ku ta duda who are unconvinced. i ku no ta konvensí. So let us suppose Pues laga nos that suponé an announcement was made ku un anunsio a wòrdu hasí from heaven for di shelu that Jesus was not to return. ku Hesus lo no bolbe bèk. So the question, Pues e what pregunta will awor, happen kiko lo sosodé if Jesus does not return? si Hesus lo no bolbe bèk? What will happen? Kiko lo sosodé? What will be lost? Ken lo ta pèrdí? Uh-huh. Well, let's start from the beginning. Laga nos kuminsá di prinsipio. If an announcement was made from heaven Si un anunsio a bini for di shelu that Jesus is not coming anymore, ku Hesus lo no bolbe bèk, first thing we have to do e promé kos ku nos mester is to hasi throw away the Bible. ta tira e That's the Beibel afó. first thing. Esei ta e promé kos. Next, we have to we would all agree Di dos lugá nos that tur there will be mester no life ta di beyond the grave. akuerdo ku no tin bida despues di morto. Huh? Life would be worthless and Bida the lo no world tin will go sentido into a state of chaos. i e mundu lo bai den un estado di káos. Even with the knowledge Asta ku e that Christ will konosementu come again, ku Kristu lo bolbe bèk, we are in chaos. nos ta den káos Rising kaba. crime, Nos tin hopi krímennan ta lanta, wars, gueranan, murders. matansanan. So if Christ is not to come again, Pues si Hesus lo no bolbe bèk, I don't know if you are able to imagine. Ami no sa But ku lo por I imaginá. cannot wrap my mind around the condition this world will fall into. Ami lo no ke asta imaginá e kondishon den kua e mundu aki lo bai drenta. We will have to close down the churches. Nos lo mester sera porta di iglesianan. Because Pa we are motibu. headed to forgetfulness. Pasobra nos tin e tendensia pa lubidá. So, what do you prefer? Pues kiko bo ta preferí? Do you prefer that Jesus comes Bo ta preferá pa Hesus bini? or do you prefer that he does not come? Òf lo bo preferá pa e no bini? How many Bèk. of you prefer that Jesus does not come? Raise a hand. Esnan ku ta bisa ku nan lo preferá pa Hesus no bolbe bèk, por fabor hisa bo man. I don't see any hands. Mi no ta mira ningun So that man. means Esei ta nifiká if I ask ku si mi puntra all who want Jesus to come tur esnan ku ke pa Hesus bolbe bèk, tonight, awe nochi, raise your hand. hisa bo man. Okay, so everyone wants Jesus to come tonight. Pues nos tur ke pa All Hesus right. bini bèk awe nochi. Now, the doctrine of the second coming E doktrina di e segundo binida cannot be cancelled no por wòrdu kanselá. because we will have to stop God's mighty clock Pasobra of prophecy. nos mester stòp e oloshi di profesia di Dios. If Babylon ruled the world, Si Babilonia ta navegá as e was mundu, prophesied, manera a wòrdu profetisá, then Jesus must come. pues Hesus tambe If lo Medo bolbe bèk. Persia Si ruled Medo the world, Persia ku a goberná e mundu, as was prophesied, manera a wòrdu profetisá, then Jesus must pues come. Hesus lo mester bolbe bèk. If Rome Si Roma ruled the world, a na, goberná e mundu, then Jesus must come. Hesus lo mester And bolbe not, bèk. let us not forget, I laga nos no lubidá. if Greek, Si Gresia, the Greece, e griegonan ruled the world, a goberná e mundu, then Jesus must come. Hesus lo bolbe bèk. No one Ningun persona can stop the clock por stòp e of oloshi prophecy. di profesia. Everything Tur kos that God prophesies in the Hesus Bible a profetisá den Beibel to date pa te has ku awe come to pass. a sosodé. And everything, I kada kos, including Christ's coming, inklusivo e segundo benida di will Kristu, come to pass. lo sosodé i lo tuma lugá. No one can Ningun stop persona the por clock stòp e of oloshi di prophecy. profesia. In Daniel chapter 2, verses 43 and Den 44, Daniel kapítulo 2, versíkulo 42, 43, 43 i 44, i 44, reads, ta bisa, As you saw the iron mixed with clay, Meskos ku bo a mira e heru a meskla ku klei, they will give their daughters to one another as wives, nan lo duna nan yu muhénan un na otro pa esposa, but they will not be united one with another. pero nan lo no uni unu ku otro. Even as iron is Meskos not ku mixed heru no ta meskla ku with the klei, earth. ku e tera. 44. And in the days of those kings, I den e tempu di e reinan ei, the God of heaven e Dios di shelu will put up a kingdom lo establesé un reino which will never come to destruction. ku hamas lo bin na destrukshon. Let's take a couple minutes and analyze verse 43. Laga nos tuma un par di minüt i analisá vèrs 43. Let's look at it again. Laga nos 43. wak atrobe. As you saw the iron mixed with clay, Meskos ku bo a mira e heru no they ta will give meskla ku their e klei. daughters to one another as wives, Nan lo duna nan yu muhénan un na otro komo but they esposa, will not be united pero nan one lo with no another, wòrdu uní ku otro. Even as iron is not mixed with earth. Meskos ku heru no ta wòrdu mesklá This was a ku prophecy tera. Esei ta un profesia that God gave to ku Daniel, Dios a duna or through Daniel. Daniel. Òf el a dun'é pa medio di Daniel. And what that prophecy is referring to I loke e profesia aki ta referí n'e, is that after the Roman Empire, ku despues di Imperio Romano, which ruled the world ku a goberná e mundu for almost 500 years, pa kasi sinkushen añanan, the Roman Empire collapsed within itself. E Imperio Romano a a kai den otro. And was broken up into smaller kingdoms. I el a wòrdu kibrá den reinonan mas chikitu. Into ten smaller kingdoms. Den dies reinonan mas chikitu. Seven of those. Shete di nan. Are still existing. Ainda ta eksistí. With names like Great Britain, Ku nòmber France, manera Gran Italy, Bretania, Portugal, Fransia, Italia, Portugal, Germany, etc. Seven of them Alemania, still etcetera. exist. Shete di nan ainda ta eksistí. And from the Middle Ages, I for di e siglonan medio, during the Renaissance period, durante e periodo di Renesans, up till modern day, te na e momentunan modern moderno times, aki, kings reinan from one kingdom, di un, for example, from Great Britain, di ku un reino, por ehèmpel, di will Gran marry Bretania, the lo daughter kasa ku e yu muhernan of the king of France, di for e, example. di e yu muhernan di Fransia, por ehèmpel. And there would be intermarriages I lo tin between um, sons and daughters of these kingdoms. I lo tin matrimonionan entre yu hòmber i yu muhénan di e diferente reinonan aki. The main reason E rason was primordial to form alliances, nan ta forma to aliansanan form uh, unity. pa forma unidatnan. But as God Pero manera prophesied, Dios a profetisá that unity failed. ku e unidat ei lo faya. And today, I awe, well, before I come to today, promé ku nos we yega had awe, um, emperors like Napoleon. nos a tin emperadornan manera Even Napoleon. before Napoleon, I promé ku Charlemagne, Napoleon ta tin Shalamar, Charles V. Charles the Fifth, di sinku, Huh? Napoleon Napoleon Bonaparte Bonaparte and Hitler. i Hitler. They all tried Nan tur a porba to have um, all the countries of pa Europe uni tur e um, under paisnan di one Europa government. bou di un gobièrnu. Prophecy Profesia said they will fail. a bisa ku nan lo And no each and every alkansá. one of them I failed. kada un di nan a faya. Today, Awe, we have the European Union, nos tin e Union Europeo, united currency, the euro. nan tin e euro. And do you think Bo ta kere that um, the European Union ku e Union will Europeo be successful in uniting lo all tin of these éksito countries of pa Europe? uni tur e paisnan ei pa tin Why? mesun We know moneda? it will not work. Pasobra nos sabi ku no ta Because sosodé. the Bible Pasobra tells us Beibel so. a bisa nos God esei. prophesies that. Dios a wòrdu And what God profetisá esei. says, I loke Dios He bisa, means. esei e ta And what He e ta men. promises I loke primintí happens. lo sosodé. Already um, Britain Britania is getting out of it. ta saliendo for di dje. Sorry? What happens is, when after England left, France will not Exactly. remain in Europe if Germany is there. And you And better Holland believe also it. is afraid of Germany, and he also will In a few leave. years, Den we algun would not have the añanan, European Union anymore. nos no, no tin e Union Europeo mas. What God said He means. Loke ku Dios bisa e ke men. And uh, in the days of those kings, I den e tempu di e reinan ei, the God of heaven e Dios di will shelu put up a kingdom lo lanta un reino which will never come to destruction. ku hamas lo bin na destrukshon. You know, Bo open your sabi, Bibles abri boso Beibel in the book of Revelation, the den last buki book di in the Bible, Revelashon, e último buki den Beibel, and turn to Revelation chapter 21. i nos ta bira na Revelashon kapítulo 21. Chapter 21. Everybody got it? Nos tin Revelashon kapítulo 21 Let's follow it together. i laga nos siguié huntu. Now this is uh, the Apostle John. Awor esaki ta e Old apòstel man Juan. E ta un hòmber Received a bieu. vision from God El a risibí un vision for di Dios, showing him mustrando e the events e eventonan in the last days. di e último tempu. And John is saying, I Juan ta bisando, And I saw a new heaven I el and a a new mira earth. un shelu i un tera nobo, For the first heaven and the first earth pasobra e were promé passed away, shelu i e promé tera a and pasa there was bai, no more sea. i no tin ningun laman And I, mas. John, I ami, saw Juan, the holy city a mira e the siudat new santu, Jerusalem, e Jerusalèm nobo, coming down from God out of bahando heaven, for di for di shelu, prepared prepará as a bride komo un brùit for her husband. pa su esposo. And verse 4 I vèrs kuater, And God shall wipe away all I Dios tears lo from their kita eyes, tur e lágrimanan for di and nan there shall be wowonan, no more death, i lo no tin morto mas, no more sorrow, no tin mas no more tristesa, crying, ningun yo lágrima, neither shall there be any more pain. tampoko lo tin ningun dolor mas, For the former things pasobra e has kosnan passed away. promé a pasa bai. Now, how Awor, does that synchronize kon esaki ta with sinkronisá verse 44 in Daniel 2 we just read? ku vèrs 44 den e buki di Daniel kapítulo 2 nos And a kaba in di the lesa? days of those kings, I durante e tempu di e the reinan God ei, of heaven e Dios di will shelu put up a kingdom lo lanta un which will reino never come to ku destruction. hamas lo bin na destrukshon. One day, Un dia, one morning. un meinta, And why I choose morning? i dikon mi ta skohe Because the meinta, Bible tells us pasobra Beibel ta bisa nos that Jesus was an early riser. ku Hesus tabata lanta trempan Early in the meinta. morning, Meinta he trempan, would go on the hills to e pray. ta bai riba e serunan e ta Early resa. Sunday morning, O trempan djarumingu he meinta, arose from that grave. el a lanta for di e graf. So we can uh, believe Pues bo por kere that when he comes again, ku ora Hesus bin bèk, it may be in the morning. e por regresá un meinta trempan. The trumpet will sound, E the Bible tells tròmpèt lo us, zona, manera Beibel ta and bisa, he will call i e lo yama the faithful esnan fiel that are dead ku tabata morto, ku out ta of their morto, graves. pa nan lanta for di nan grafnan. First Thessalonians 4 tells us, Es- and the dead in Christ shall rise first. Promé Tesalonicense 4 ta bisa nos ku esnan ku a muri den Cristo lo lanta promé. Now, I Awor, have spoken with persons mi a papia ku who personanan have a problem ku ta tin problema wrapping that concept around in their minds pa or wrapping their komprondé e minds around konsepto it. ei den nan mente. Yeah, I um, turned to dust in the grave. Nan ta bisa, nan ta bira den tera den e graf. How can I be resurrected Kon mi por again? resusitá ora mi ta stòf? Two things. Dos kos. Jesus himself Hesus su mes was dead for three days a muri pa tres dia and he resurrected. i el a resusitá. Even before that, Asta he promé gave ku us esei, what you say in, in, in Dutch, a voorbeeld, el a, el a duna nos un ehèmpel. an example. Un ehèmpel. When he, he um, resurrected Lazarus Ora ku el a after he resusitá was dead for Lazarus. 3 days. Despues ku e tambe tabata morto pa tres dia. And in Genesis, Den buki di Génesis, the Godhead, God the Father, God the Son, and the Holy e Spirit, Deidat, e Dios e Tata, e Yu, e Spiritu Santu, they said, nan a bisa, Let us make man. laga nos traha hende. And God, I Dios, Jesus, Hesus, and the Holy i Spirit Spiritu Santu, formed man nan huntu a From forma the hende dust of the for ground. di e stòf di tera. and breathed the breath of life. I nan a hala In rosea his di bida nostrils. den nan nanishi. Jesus Hesus created man. a krea hende. He was there with the f- uh, Father E from the tabata beginning. einan huntu ku su tata If for you di were to prinsipio. read John, I si bo ke lesa the e buki di Gospel Juan, of John, it Evangelio di Juan, begins by reminding us of that e ta fact. kuminsá na rekordá nos It di e says, echo "In ei. the I e ta beginning bisa ku na was the prinsipio Word, tabata e and the palabra, Word i e was with, palabra was with tabata God, ku and the Dios, Word i e was palabra God. So tabata the ta Word, Dios. Pues e and palabra if, If we didn't understand Si nos what John komprondé meant by the kiko word, Juan tabata nifiká pa medio di e we go down palabra, to verse 14 nos ta bai na kapítulo, na vèrs 40. and 14, this quarter. Nos ta bai na vèrs 14. And verse 14 tells us, I vèrs 14 ta bisa nos, and the word ku e was palabra made flesh a wòrdu hasí karni and dwelt among us. i el a biba meimei di And then we hende. know I ora nos that sabi John meant ku Juan Jesus tabata ke men when he Hesus said, ora in ku the el a bisa ku na beginning prinsipio was the word. tabata e palabra. Jesus was there from the very Hesus beginning. tabata for di einan na prinsipio. So Jesus Pues Hesus created us a krea nos from the dust for of di the ground. stof di tera. And I want to tell you tonight I ami ke bisa bo awe nochi that the same Jesus ku e mesun who Hesus created us ku a from krea dust nos for di has tera the power tin e poder to recreate pa us bolbe from the rekreá same nos for dust di e that mesun we turned tera into. ku el a And it doesn't bai matter den dje. I no ta whether we were importá cremated si nos ta rele, and our ashes were blown wòrdu krema, kremá i nos in the four corners of the wind. I nos shinishinan wòrdu tirá na e kuater puntanan di e tera, di e bientu. Jesus Hesus will collect, collect that dust. e lo He will kolektá collect that tur e ashes shinishinan ei and recreate us. i rekreá He nos. has the power to do E tin that. e poder pa hasi esaki. The breath of life E rosea di bida that God breathed into our ku nostrils Dios a hala dentro di nos nanishinan leaves when we die. lo bandoná nos kurpa ora nos You muri. see, God lent Bo us sabi, Dios a fia nos that breath of life. e rosea di And bida. upon death, I ora nos it muri, goes back to its e lo owner. bai bèk It serka goes dje. back to God. E lo bai bèk serka Dios. But when Christ comes again, Pero ora Jesus bini un bia mas, if we regresá, have accepted him as our Lord and Savior, si nos aksept'é komo nos if we Salvador had i nos allowed Dios, ourselves to be controlled by the Holy Spirit, si nos a permití nos mes wòrdu kontrolá pa medio di if, Spiritu if Santu, we die faithful, si nos muri den fieldat, not only will he recreate us from the dust no simplemente lo e rekreá nos for from di which we had e stof, become, but he would put the breath of life back again pero into lo e us. pone e rosea di bida un bia mas den nos. And like Adam, I manera before he Adam, sinned, promé ku el a we peka, would be created with a perfect body. nos lo wòrdu kreá ku un kurpa kompletamente perfekto. And Jesus will take us with him I to Hesus heaven. lo tuma nos huntu kuné bai shelu. But the Bible also tells Pero us Beibel ta bisa nos tambe that after 1,000 years, ku despues di mil añanan he is going to come back. lo e bolbe bèk. And he's going to come back. I lo e bolbe bèk. Let me read the verse here again. for you. Laga mi lesa e vèrs un bia mas pa bo. And I saw a new heaven and I a mi a new earth. mira un tera i un shelu nobo. For the first heaven and the first earth were Pasobra passed e away. promé tera i e promé shelu a pasa bai. When Christ comes again, Ora Hesus The second regresá time. e di dos biaha, after 1,000 years, despues di mil when he añanan, had taken us to heaven with him, despues ku el a bai ku nos shelu huntu kuné, he is going to renew e lo renobá this earth. e tera aki. The earth and the system of things as we know it, E tera i e sistema di kos Will ta be manera nos destroyed. konosé nan awor aki lo wòrdu destruí. and as John said, I manera there is Juan going to be a bisa, a new earth. Lo bai tin un tera kompletamente A new heaven nobo i un shelu also. nobo. And he Tambe. goes on to say, I e ta sigui bisa, and I, John, saw the i holy ami city, Juan a mira e siudat santu, the new Jerusalem, e Jerusalèm nobo, coming down from God Bahando out for of di heaven. shelu ku Dios. What is that new Jerusalem? Kiko ta e Jerusalèm new nobo? That city, that E holy city siudat santu that he saw. ku Juan a mira. After 1,000 years Despues di mil añanan of vacation, di vakashon, you see, we'll have 1,000 years vacation in heaven. nos ta tin mil aña di vakansi na shelu. And the earth has been cleansed and I ku renewed. henter e tera a wòrdu limpiá, Satan had been purifiká, destroyed. i Satanas a wòrdu destruí, The wicked angels have been destroyed. e angelnan malbado a wòrdu destruí, Sin has been destroyed. piká a wòrdu destruí, Jesus is going to bring us back Hesus lo trese nos bèk to a new earth. riba un tera kompletamente purifiká. Just the way it was planned in the beginning. Mes ku manera ku e tabata planiá na prinsipio. The earth E tera will be a garden of Eden. lo bira The whole un earth would be a hardin garden di of Eden. Eden. And we Manera would Dios a live, kre'é. I nos lo biba, and God would live with us i Dios lo biba huntu ku on nos a new earth riba e tera nobo, where there would be no more death. kaminda no tin morto We, mas. we read it there. Nos a les'é No awor, more eh? pain, No tin dolor no mas, more suffering, no tin sufrimentu mas. because all those Pasobra things tur e kosnan ei have passed away. a pasa bai. The choice is ours. E eskoho ta di kada un di nos. Either we choose Sea bo ta skohe to believe pa kere that Christ will come again, ku Hesus lo regresá and he will come for those whom he had died on that cross for. i lo e bin pa tuma tur esnan ku el a muri riba e krus p'e. And there is a song I tin un kantika that goes like this. ku ta bisa lo siguiente, When the saints Ora e go santunan marching in, ta marchando bai oh, when the padilanti. saints Ora e go santunan marching in, ta marchando bai I paden. would like Ami ta to kontentu. be in the number Lo mi ke ta when meimei the di e número saints aki. Ora go e santunan ta marching marchando home. padilanti. Amèn. Indeed, indeed. Bèrdat. So Pues, we understand nos a komprondé that no one ku ningun can persona stop the clock por of stòp prophecy. e oloshi di profesia. Christ will come again. Hesus lo bolbe bèk. Christ will not decide not to come. Hesus lo no disidí ku lo e no regresá. If he died and lives, Si el a muri, el a biba he bèk, must return. e mester bolbe bèk. Hebrews 9, verse 28. Hebreonan kapítulo 9, verso 28. I'll read it for you. Nos ta les'é pa bo. Try to follow in your own Bibles. I trata di sigui den bo mes Beibel. So Christ was once offered to bear the sins of many, Pues un bia Hesus a wòrdu ofresé pa karga tur e pikánan di hende. and unto them that look for him, I na kada un di nan ku ta buska he Hesus, shall appear e the lo bolbe second bèk time e di dos bia without sin sin piká and unto salvation. i pa hiba nan na salbashon. Listen, Skucha. it was a day E tabata un dia like today manera awe, when Jesus ora ku Hesus fulfilled the reason a kumpli ku e that he, motibu he was born ku el a wòrdu nase as a man pa komo un hende and hòmber. lived I el a biba in this world. i biba den e mundu aki. The penalty for sin E is death. penalidat di piká ta morto. But Pero, God is not only a just God, pero Dios no simplemente ta un Dios hustu. God is also a compassionate Tambe and Dios tin merciful kompashon God. i tin miserikòrdia. And God Himself I Dios e mes said, a bisa, I Ami will become man and die for the sin of the world lo bini i muri pa e piká di e mundu. so that man Asina ku hende may not have to die no mester muri eternally. eternamente. Yes, we will die Sí, nos lo muri. because we have inherited Pasobra an nos a imperfect heredá body un kurpa imperfekto that became imperfect through sin ku a bira imperfekto medio di piká and an imperfect body i un kurpa made imperfekto imperfect by sin ku a wòrdu hasí imperfekto pa medio di piká cannot enter into heaven. lo no drenta shelu. So we die. Ta p'esei nos ta But muri. if we had been faithful, Pero si nos tabata fiel, the grave e graf will not be Lo our no ta final resting nos place. último kaminda di sosiegu. Cremation, Kremashon, though our, bo- our body will burn, that's the Aunke nan imperfect kima body, nos let it kurpa, burn. e kurpa imperfekto But aki, that will not be the end pero esei lo no ta e if fin we had died Si nos a faithful muri. to Christ. pertenesiendo na Kristu. It will not be the end. E lo no ta e final. Christ died Kristu a so muri, that we can live again. asina ku nos por biba atrobe. And so he Ta p'esei. paid the ultimate price. El a hasi e último To redeem us. sakrifisio pa e por salba nos. And it makes no sense I no tin ningun sentido for him to pay such a price pa e paga e preis tan karu ei that he paid on the cross on a day like today. ku el a paga na e krus riba un dia manera awe. It makes no sense No tin ningun that he sentido would pay such a price ku el a paga un preis asina and karu don't come back i no bolbe bèk. for those Pa esnan whom he had redeemed. ku el a salba. Make no sense. E no tin ningun That's why I sentido. believe Ta p'esei mi ta kere That Christ will ku come Kristu lo again. bolbe bèk. One other point Un that otro we need punto. to keep in mind. Ku nos mester kòrda. Let me put it this way. Laga mi pone asina aki. We talk about dying or living faithful to Nos a God. papia di muri òf biba fiel na Dios. And very often, I hopi biaha, I hear people say or people tell me, mi ta tende hende bisa òf nan ta bisa mi. what does it matter? Kiko e ta e tin e tin balor òf sentido? What's the problem Kiko ta e problema? if I go to this church or that church Si or mi the bai other na church? e iglesia aki esun aya òf otro. Aren't we all worshiping the same God? Nos tur no ta adorá e mesun Dios? And my answer to that I mi kontesta ta is yes. Sí, We are worshiping the same God. nos tur ta adorá e But mesun the Dios. question should be, Pero e pregunta mester are ta, we worshiping the nos same ta God adorá e mesun the way the Dios same God E mesun said Dios we should worship him? ku nos a bisa ku nos mester That adorá? is the question. Esei ta e pregunta. We are worshiping the same God. Nos ta adorá e mesun But Dios. God, in his love letter to us, Pero Dios, den su karta di The amor na Bible. nos, e Beibel, outlined for a us pone kla the way in which he wants us den ki to forma worship e him. ke pa nos ador'é. So the question we need Pues to e ask pregunta ku nos ourselves, mester puntra nos mes ta, are we worshiping nos ta adorando God Dios the way e he forma wants us ku e to ke worship? pa nos ador'é? Don't miss tomorrow night, No pèrdè mañan because anochi. the theme for tomorrow night Pasobra mañan mainta, is which day pasobra e tema di mañan mainta God ta said, ki dia Dios It's a his bisa day. ta su dia. And are we recognizing, Nos ta rekonosiendo, are we worshiping nos ta adorando on the day riba e dia that God ku said Dios a bisa is the Lord's day? ta e dia di Señor? All right? No, Don't miss tomorrow. no pèrdè mañan mainta. Tomorrow is in the morning. Mañan ta mainta. Okay. So we're going to be closing up now. Nos ta bai terminá awor. Christ, as I said a while ago, will Cristo- not decide not to come. Manera mi a bisa un ratu, lo no disidí pa no regresá. He promised that he will. El a primintí ku lo e bolbe bèk. Even up, on his resurrection, Asta riba e he dia ku el a took resusitá, some persons, some saints to heaven el a when he tuma arose. algun santunan bai shelu kuné. Therefore, he can't take some Ta p'esei e no por and tuma don't come algun back to get the i no rest of bini us. pa tuma e sobrá di nos. He has kept all his promises to date. Semper el a kumpli ku kada promesa ku el a hasi, te ku awe. And sin must be destroyed. I piká mester wòrdu destruí. Sin results in death, Piká ta resultá den and morto death brings i morto ta separation. trese separashon. And there is a song, I tin un kantika ku ta bisa and I will just go the first four lines of the song. i nos lo pasa riba e promé kuater liñanan di e kantika. O Lord Jesus, O Señor Hesus, how long O, How o, long kuantu tempu, kuantu shall tempu we shout the glad song? nos lo um, gri, um, kanta e kantika. Christ returns. Kristu bolbe bèk. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Amen. Amèn. Amen. Amèn. When he is ready, when Jesus is ready, Ora Hesus ta kla, how will he come? kon lo e bini? His coming will be visible. Su binida lo ta visibel. It will not be some kind of an inward experience. E lo no ta un eksperensia Some kind of ku a secret abo rapture. ta mira bo so, algu It manera will be un visible. e lo ta And we can read visibel. that in Revelation 1, verse 7. I nos ta lesa esaki den buki di Revelashon kapítulo 1 It will be verse 7. audible. I lo Everyone e ta will hear nos his tur lo coming. mira su binida. But in Matthew 24, Pero den buki di Mateo 30 and kapítulo 31, 24 verse 21, his coming su will be a binida glorious one. lo ta unu ku ta glorioso. Revelation 14:4 tells us he will be riding on a white cloud with a Revelashon golden 4, crown. 4 ta bisa ku lo e ta koriendo riba un nubia blanku. His coming will be personal. Su binida lo ta He will personal. be flesh and blood. E lo ta Acts karni i, i chapter sanger. 1, verse 11. Manera Echonan kapítulo His 4 coming verso 1 ta bisa. E lo bolbe bèk. will be sudden. I lo ta Unexpected. diripiente. Ora nos no ta verwacht. 1 Thessalonians Promé chapter Tesalonisensenan 5, kapítulo 5 verses 2 and 3. versonan 2 i 3. Will Jesus come tomorrow? Hesus lo bini mañan? I don't know. Mi no sa. When he comes, Ora e bini, some people will be ready. algun lo ta kla. When he comes, Ora e bolbe bèk, many people will not be ready. hopi hende lo no ta kla. This is not the time to play around. Esaki no ta momentonan pa nos hunga This kuné. is the time to get on board. Esaki ta e momentonan pa nos um, subi na e bordo. You know, Bo sabi, when I was teenager, ora mi tabata un tiener, I used to like a song mi tabata gusta un kantika. by a popular musician named Curtis Mayfield. Dor di un músiko popular, Maybe a manera couple of the, Curtis. the older ones like me might remember Curtis Hende Mayfield. nan lo ko, algun hendenan di edat di ruman lo kòrda e Yeah. artista ei. He sang a song El a kanta un kantika called People Get ku ta Ready. bisa hende ta kla. And it was going like this. I e ta bisa manera esaki, People get ready. hendenan prepará. There's a train a coming. Tin un trein ku ta pasando. Don't need no baggage. Bo no tin mester maleta. You just get on board. Djis subi e trein. All you need is faith Tur loke bo mester ta to hear fe. the engines humming. Pa tende e sonido di You don't trein di need no motor. ticket. Bo no mester ningun You ticket. just thank the Lord. Djis gradisí Señor. Ladies and gentlemen, Dama i kabayero, brothers and sisters, ru, hermana i there's a rumannan, train coming. tin un trein ku ta Would you be biniendo. ready? Lo bo ta kla? Would you be ready? Lo bo ta kla? Do not wait until it's too late No warda te ora ta to muchu lat get on board. pa bo subi riba e trein aki. Repent now. Arepentí awor. Avoid the rush on that final day. E, e rush durante e último dianan ei. Listen, you can't Skucha. repair the past. Bo no por drecha e pasado. You can't change the present. Bo no por kambia e presente. But you Pero- can make the best Pero bo of the por hasi e future. mihó di e futuro ku bo tin. The choice is yours. Eskoho ta di bo. But whether you choose Pero him si bo ta si bo ta skohe e, or not, si bo skohe Señor òf no, Jesus is coming Hesus ta again. biniendo atrobe. And so Ta we sing, p'esei nos ta bisa, nations are angry. nashonnan By ta this rabia. we would know I pa medio di esaki nos Jesus sabi is coming ku Hesus again. ta bolbe Knowledge atrobe. increases. Men run Konosementu to ta and krese. fro. Hendenan ta bai di Jesus lado a lado, is pero coming Hesus lo bolbe bèk. again. Coming in glory, the Lamb. E lo bini den That was gloria, slain. e lamchi ku a wòrdu matá. Jesus Hesus is coming ta bolbe bèk. again. He is coming soon. E lo bini pronto. Do you want to be ready Lo bo ta kla? If you want to be ready, I si bo ke ta please kla, raise your right hand. por fabor lan hisa bo man drechi. If you have to, if you have to get ready, I si bo mester ta when will kla, you do it? ki ora lo bo ta kla? Now? Awor? Tomorrow? Mañan? If it's going to be now, E mester ta awor. if it's going to be now, E mester ta awor. stand to your feet. Lanta riba bo pianan. Let's see all who is going to be ready. I tur esnan ku ta bai ta If prepará. Christ were to come tonight, Si Señor mester regresá awe nochi, I think we all would be ready. mi ta kere ku nos tur lo Thank tabata the kla. Lord. Gradisí Señor. Jesus is good. Hesus ta bon. God is good. Dios ta bon. Hallelujah. Aleluya. Amen. Amèn. If you want Si bo ke to be ready, ta kla, if you sure you want to be ready i si bo tin tonight, sigur ku bo ke ta kla awe nochi, come forward, por fabor bin dilanti meet me here, i topa mi aki and I'm going dilanti. to ask the prayer leader for tonight I lo nos pidi e guerero di orashon to di awe pray nochi with us, pa resa ku nos. lead us in prayer, I guia nos den orashon. and pray especially I resa that we spesialmente all here tonight ku tur kada persona ku ta akinan awe will be nochi ready lo ta kla when Christ ora comes again. Hesus yega atrobe. If he comes tonight, I si e yega awe we would nochi, all be ready. nos tur lo ta kla. In Jesus' Den name. nòmber di Let Hesus, us pray. laga nos resa. Alabá ta bo nòmber santu, mi Señor, mi Dios. Tata, nos ta para bo dilanti ora ki nos ta pidi bo, Señor, pordoná nos, Señor, kaminda nos por a falta ku bo, kaminda nos por a falta ku otro, Señor. Tata, nos ta pidi bo, guia nos, Señor, pa nos ta kla, Señor. Bo a primintí i lo bo kumpli tambe, Señor, ku lo bo bini bèk. Nos ta kere esei pa fe, Señor, ku lo bo bini bèk. E por ta awenochi, e por ta mañan, pero lo bo bini bek, Señor, pasobra bo a primintí esei. Bo a primintí nos ku bo ta yuba nos huntu ku bo, Señor, kaminda lo no tin mas doló, lo no tin mas tristesa, Señor. Tin hopi tristesa riba e mundu aki, nos mes por ta pasando den dje, Señor, pero bo a primintí ku si nos ta kla pa bai ku bo, Señor, Lo nos lo no tin mas dolor, lo no tin mas tristesa, Señor Dios. Tata, laga pa nos ta kla pa ora e trompetnan zona, Señor, nos por halsa nos mannan i bisa Bo, Welkom, Señor. Ata nos aki, Señor, nos ta kla pa bai ku Bo, Tata Santu. Mi Señor, mi Dios, Bo a primintí ku Bo ta bai bini bek, ku Bo lo Bo ta bini den e nubianan, Señor. I Tata Santu, Yena e lugá aki ku bo Spiritu Santu, Señor, i konvensé kurasonnan, Señor Dios, ku nos mester ta kla, Señor, awor, pa nos disidí awor ku nos ta kla pa bai huntu ku bo, Señor Dios. Tata Santu, laga pa tin kurasonnan ku ke entregá nan mes ainda na bo, Señor, pa nan ta. Nan ta serio, Señor, den e decision ey, Señor. Y Tata Santo, si tin cu a entrega Bo caba nan curason, pero ta tambaleá un tiki, Señor, laga pa nan tambe por ta pará serio, Señor, pa bay cu Bo ora Bo regresa, Señor, den e nubianan. Danki, Tata Santo, cu nos por confia, cu nos ta pa fe, Señor, nos ta confia cu. Bo ta bini i nos ta kla pa bai ku bo. Den e nòmber di bo JesuCristo nos ta gradisí bo. Amen. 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 Thank you all for coming.